Asli ini CVC enak parah coy. Dibandingin yang full cloud kemarin, yang Wizz Air yang full cloud kemarin, ini enak ini cuy. Tuh lihat, bensin juga masih tetap ya. Ini belum isi lagi cuy. Dari yang tadi 25.000 itu di full tank di area Karawang. Gear 1541 nampol parah cuy, lurusannya kayak standarnya sih 1439 sebenarnya mah.